Pues ¿quién va? Sí, Producción. César. Ya, bueno. Pues agarré. Producción, estoy perdiendo. Pues agarran comiendo cheto. Hay un cambio. ¿Hay más números? ¿Hay más números? Hay más números porque como que se estaban repitiendo. Y yo era el perdedor, se ven varias. ¿Del 1 al qué? Del 1 al 10. Lo cambiamos del 1 al 10 porque estaba repitiendo mucho. Yo fallas. también quiero Había tomar. fallas en la producción. Había... Complot. No, ¿para qué sirve? Es el mismo. Le haría al Timmy. Es lo mismo. Oye, le hubieras hablado al Timmy. Oye, sí. Además, Está burlando de ti, Timmy, ¿eh? Perdóname, Timmy. Perdóname, pero no me importa. ¿Cuál de los dos? Bien, entonces. Ojalá tenga la mano bendita para que yo El destino no me quiere. Yo saqué 10. Ya hasta estoy salivando, en serio. Salivando. Ay, no mames. O sea, Nayeli, ¿aquí qué es? A ver, ¿qué sacaste? 3. Un número ¿Tres? romano. ¿Tú? El 10. ¿Tú? 8. O sea, ¿este qué es 9 o 6? Ya volvió. Ya volvió a perder. Seis. Ya volvió a Ok. perder. Del 9 está. Producción, se repite lo mismo. ¿Qué está pasando ahí? ¿Otra vez él? ¿Y otra vez yo? No. No. ¿Sabes qué hiciste? ¿Moviste algo ahí para tomar tú solo, verdad? Vas. No, al contrario, Ya que no quieres ir a tomar que Voy solo. a salir. ¿Quién fue el mayor? Ah, él, ¿no? ¿Fuiste el mayor tú? Ajá. Vas a sacar la pregunta. Ah, la pregunta. Fuiste tú el mayor. Los dos mayores hacían, ¿no? A ver, no será uno. Ah, sí, bueno, nada más sean. ¿Qué música te gusta escuchar en la acción? Recomienda a tu mejor. A ver, ¿Pues el mejor qué? a ver. Ahorita. Música que yo he escuchado. Parece movimiento. Parece movimiento. Pues a mi agrado. Te puedo decir que rap, pero un poco vulgar. O sea, eso fue. Bueno, no, casi ya no pongo música, pero en el momento que estaba así me inspiré más chido acá. Andaba en lo mío y cantando, entonces ¿Neta? me inspiré, entonces sí. ¿Con qué Yo- canción ¿Con te qué identificas? canción O sea, o qué? esa canción va a aparecer, por eso lo pregunto. ¿O con No, qué? pues, puede estar bien vulgar. No hay pedo, o sea. Es una de Santa Grifa que se llama No, se llama bizcochólogo, está bien chido. No me cambio el psicólogo, monólogo, soy un musicólogo, bien drogo y bizcochólogo. Jaina, ven pa' acá pa' llegarte el aceite. No me gustan peludas, mejor que se afeiten. Es calle el 20, hay pa' la próxima suerte. Si quieres verme, me gustan chichonas, nalgona, güerita, morena. Yo me la quebro si... Está bien chingona. Les tira el paro bien chido. La voy a poner. No lo oigan, por favor. Bueno, Salud, señor. Adelante. Caminante. Dale. no, verte. Ese es tu Ya más. ¿Dónde dejaste tu papelito? Es por una pelucha. Voy a agarrar de en medio. Siempre me salvaste, güey. Todo. Pendejo, no me valoras. Ah, no mames. ¿Qué? Tú quieres tomar y no. Híjole, chiquito. nueve. El 3. Está saliendo el 9, muchachos. 3. Para mi suerte, te voy a sacar 2 o 1. Te quito el Ponte verde. Mi suerte ¿Cuatro? está cabrona que voy a sacar 2 o 1. Sí, a huevo. 9. Soy el más salado de todos. 2 o 1. No, 8. Ahora no. Vas, Nayeli. ¿Sola? ¿Quién es el más? No, sí. Pero ¿quién es el Yo más saqué 8. alto? Yo. Mi carita. No te. No. Sí, Vamos con a todo, sin sacar saliva. perversiones Sin de la saliva, Naye. sin saliva. Así como va. Así. Ay. Vale, déjala bien. ¿Cuántos? Pero así, neta, que digas. ¿Cuántos novios has tenido? ¿Legales o no legales? No, legales, Legales, totalmente. no normales. Bueno, ya, Ya, con hasta los que con caigan, free, con con los que todo y caigan. free. Ajá. O sea, sí, has tenido total, novios ¿cuántos- y con tus cuántos frees, hombres? ¿cuántos? ¿Cuántos ligues? ¿Mis novios y mis free? Sí, o sea, No alcanza la cifra. No, me es que acuerdo. no me acuerdo. esto no es exponiendo infieles, esto es exponiendo a Nayeli. Pero la pregunta... Sí es banda. Primero la pregunta, respuesta. La pregunta que te hice. Vamos con la respuesta de Nayeli.
¿Cuál es su Después de respuesta? pensarlo mucho, güey. Ya lo meditó, ya lo Después de pensó. pensar- Después de una semana de estar sentados aquí, Después de prestarle nuestros dedos para que haga las No es cuentas, cierto. Son hasta lo de los pies. la respuesta es 18. ¡Ah, cabrón! 18 ¿qué? ¿a los cuántos 18 años, ¿qué? ¿cuántos años tienes? ¿Eh? ¿Cuántos años tienes? 19. ¿Ya? Ya, ya. Ay, güera. Como si nada, Este- el agua. Ahora bueno, ya terminamos con los retos de los papelitos con los números. Entonces, Ahorita nos vamos a aventar ¿viste cuántos tiempos una pregunta. quiero mi sueño? Tenemos aquí 4 preguntas de cada uno. No sabemos No las sabe, de nadie sabe, nosotros. cada quien dice. Entonces la producción va a sacar una pregunta y esa pregunta la vamos a tener que contestar todos de derecha a izquierda. Y producción. Producción, Producción la vas a hacer. tápate los ojos, cierra no los metas tu ojos, mano, no metas tu mano en la cámara. No se ve. Y nombras quién quieres que pase a responder. A ver, así. Vamos, producción. Sea amable con nosotros. No, pues ya empieza. Te lo descubro si quieres. A ver, enséñame. No, pues sí, porque... ¿Qué? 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 Dila, léela. Ah, ya. O mejor sacamos todos y el último lo respondemos. No, Hay ya, que leer ya todas. todos hay A que ver, no, responder ya. esa. Ay, No, ya todos hay que responder todas. Güey, no, pues es que eso estuvo bien pendeja, la A ver, ahí están neta. nosotros dos, nosotros, güey. ¿Todas? Sí, Sí. sí. No, pues yo Pues no. ya respondemos. Yo No, he todas, estado no con- todas. Yo no. Vamos a ver. La que ¿Tú nos sí? parezca mejor ahorita. ¿Sí? ¿Esa cuál es? No, mames, no, jamás, güey. ¿Qué dice? Producción. Sí está Es buena. algo doloroso, ¿no? Siento que es algo doloroso. Ah, entonces fue de ese güey. Vale, ver. Bueno, A ver. Vas a empezar tú. empiezas tú. No, Ah, de dijimos derecha a que izquierda se dijo. va. Izquierda, derecha, sí. A ver, yo. Pero Súper acá. duro, Bueno, para que se Y la escuche. cosa, Déjame sí. viajo. Ni siquiera la A ver, pensé. no la he mames. pensado, la escribí yo, pero nunca la pensé. A ver, estar. Vamos con una mujer. No, mujer. Estar acá. Estar. Aquí. No, ese es pendejo, ¿no? Aquí, Estar en un no, lugar, ahorita. se puede decir que privado, un cuarto, donde Ah, sea. no mames. Un lugar. Si quieres en la ¿Qué? esquina. ¿Qué tal si mi fantasía en el Bueno, ya, cine? dila, dila. No, pues no, pendejo. Bueno, estar así, ya la estar tuve, cotorreando, pero, o sea, probar, es que es una pendejada, ¿no? Probar un poco de todo, o sea, alcohol, Besarse. otra cosa, casi, y andar acá en el avión bien chido acá, haciendo... O sea, drogarse. Ajá, pero andar acá, andar experimentando cosas acá. Se puede decir que teniendo relaciones sexuales, pero acá No se droguen, chavos. en la superavión, así. Mira el caso. Bueno, así no. Está un poco. Estoy tomado, pero ¿Ya termina? ya, ahí fue mi. ¿Eso fue todo? Mi Arre. sueño, Alberto. mi sueño chido. Tú, César. A ver, tú César. ¿Vas, César? Sinceros, dos putos. La mía siempre. Sinceros, dos putos, sinceros. Mi fantasía es. Es que siento que se ve mucho la de San Luis, perdón. Che, mamón. Ah, no, es lo que es. Vas a hacerle. Pregúntame, cabrón. Pregúntame. Pregúntame, cabrón, pregúntame, cabrón. Eugenio, no te estamos robando tus personajes, perdón. Dale, Freddy. O eres Ya. el de vecinos, Dale güey. créditos ahora. Ah, no te Estoy dando créditos a Eugenio, ya. Responde. Sí, mi fantasía sexual siempre ha sido estar con alguien mayor que yo. No se Ay, niega. güera. Ah, chiquito. Regularmente esa es la de todos los chavos. Ya vieron qué pasa. Vas. Vas, Llevas por vas un tú. año, ¿eh? Pongan atención, chavos, ¿eh? Eso los va a pervertir más que nada. ¿Qué más? ¿Qué puede ser? Hacerlo en un lugar público. ¡Verga! Me O acabo, sea, Eso sí está me bueno. acabo de hacerlo traumar. en un lugar público. ¿En el cine? Público. Pues No, si en lugar una público. plaza, O sea, güey. pero- En una plaza, imagínate acá. En un baño público. Güey, si Igual- lleva, si igual lleva y no. vestidos, sí se presta. Ajá, Ah, no, igual y sí, no pero, así bien, pero, bien, no, pero algo imagínate, o sea, público.
Ya lo hiciste. Póngase en 4 y... Ay, sí, pues pasando a la gente, güey. Es Digo, obvio que no, No, no tampoco, quieres hacer güey. el Kama Sutra ahí en público. Sí, No, obviamente pero, no, debe pero de es ser que, discreto, no, pero es que puede haber gente que decía eso, güey, ¿no sabes? Bueno, va. Por ejemplo, ¿Qué? Nada, mi infancia. Por ejemplo, Por ¿dónde te ejemplo, gustaría? en el cine es una muy buena idea. Yo ya la cumplí. En el parque. En el A ver, parque. en el parque. 3, que sea 3. Yo les digo qué parque. Mames. Yo le digo, Ahora el Yo otro. les digo qué parque está chido. A ver, ¿qué parque? Pásame la recomendación, Pero por ese favor. ya, ese ya fue, ese ya. Tres de ¿Quién va? cámaras. Vas tú, Vas va tú, tu ¿qué respuesta. toca Tu Pues fantasía. yo ya cumplí la que quería. Oh. Bueno, o sea, pero la- ¿cuál es? cuéntala, ¿Cuál entonces, fue? ¿cuál La fue? mía ¿Cuál pues, es? sí era en el cine, era querer hacerla ahí en el Ajá. cine. Pues la ¿Pero con cumplí. mucha gente o poca gente? Pues la neta, la sala estaba como, Con una pues, persona. como así. dispersa, güey. O sea, Ah, había así muy no pocas cuenta, personas, no, pero así. pasó. Eso era lo importante. Entonces, pues ya, Sí, ya no ¿Y la hacían tengo ruido, como güey? tal. ¿Te hacían ruido? Una Sí, no. ¿Se hacía ruido Iba a o decir no? el nombre, güey. ¡Oh, verga! ¡Quemado! Iba a decir, sí, Sí. tal, Oye. sí. Sí. No, otra pregunta. ¿Sí volteaba la gente a verlos? Ah, sí se dieron cuenta. Güey, no, ¿sabes? sí. Volteaban los de, como del, hace cuenta que nosotros estamos hasta arriba y volteaban como los de la tercera fila de abajo, güey. No Porque mames, sí tan- como que tan fuerte esta- se escuchaba, güey. No mames. No, porque es que la vieja esta, como que de pronto hacía, pues Se le un olvidó sonido dónde raro de estaba, acá, ¿no? güey. Se le olvidó Y yo dónde así de, estaba. no mames, cálmate. Cállate, estúpido. Entonces, pues sí pasó. Desquítate ahí. Si estás viendo mi video, porque a lo mejor ahorita le pasó a esta Es show, persona, es show, es show. ya sabes quién eres. Pura chamba. No te quiero quemar y no me quiero quemar yo. Ya, demasiada información. No va. Producción. Ya. Producción, la siguiente pregunta, producción. Sí me pasé. Ah, yo no. Es que yo soy No, hasta yo me quedé. Hasta tú te quemaste, güey. Yo soy fiel. Nah, ya, ahí vamos. No, ahí sí, vamos. no me. Por esto. Es- Jamás me. Soy Eso de sí son También puterías. personas que vean, soy el hombre más por. Ah, pero no, jamás sus me redes gustó. sociales. Yo Mis tomo- redes sociales, si me quieren, pues. Ahí, 100% fiel. No, nunca me ha gustado. Cuando, Por esta, cuando jamás han de hecho. engañado a su ex, ¿con quién te gustaría engañar? ¿Te hubiera gustado Cambia la engañar? pregunta. ¿Con quién te hubiera gustado engañar a tu ex? Ah, ¿con quién? Había una morra de mi cuadra. Súper chingona. De lujo. No, o sea, de todo, o sea, era. ¿Fumaba? ¿Eh? Ok, De dijiste todo, o sea, chupe. no, o sea, no, o sea, súper chingona porque le hacía todo a mis sagrados. Y dije, no, pues sí. Bueno. Y sí, Era tu sí, línea. ajá, mi línea, pero jamás le dije, entonces no. Pero mi alma gemela, mi Su amor crush. prohibido, mi crush, pero nunca le dije. Yo siempre, Mi crush. siempre respeto cuando No ando, digas ando con eso, alguien. por favor. Bueno, ya. Vas tú. No mames, a la Vas vez. tú. Uy, no mames. Dilo. ¿Cómo? ¿De qué vamos? Sí, Ah, que se ya, están yo. secreteando Ya, esos yo, güeyes. Ah, sí. Vale, No, vale, sí, joven. sí, sí. Pues fue con la hermana de un amigo que se llama Eri. Y Les fue- recomiendo una canción de ¡No! Y fue en una fiesta. Fue en una fiesta. Se Somos dice los el reyes nombre del de trapincheo. la Somos los ex. reyes del trapincheo. No, cabrón. No se dice el nombre de la ex. Ah, ok. Basta. No, Entonces sí puedo sí decir. se vale decir. No. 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 Soy un pinche perro. ¿Tú vas a decir el nombre de tu callero. ex? El nombre del No ex. me preocupes. El nombre del ex. No, la Ah, persona es con la la que se persona con la engañó, que sí. Vaya, ¿Ya? vaya. ¿Voy yo? Sí. Vas tú. Pues. ¿Cuántas veces? Tienes que decir. ¿Cuántas veces qué? Ya. Ya estoy pedo. Bueno, pues fue con Rodolfo. Infieles. Las mujeres son infieles. No, señores. Porque Ok. uno se hace cuando Estábamos se hace. enojados. Porque uno- Estábamos enojados. no Y por cuenta. eso, y así no cuenta. Es No, más, sí, fue qué con buenas Rodolfo, leyes, Y pues ya. Ya. Es todo. es más, está arrepentida. Sí, estoy arrepentida. Por eso hoy súper arrepentida. aprendan de este video. Aprendan a no ser infieles, por favor. Bueno, son así, Mujeres. algo así muy deseado. No mames, ¿tengo que decir el nombre, neta? Sí. Bueno, de la última que yo tuve, con la que la engañé, fue con Carla.
Carlita, perdón. ¿En dónde? La niña Ah, del oye, no la no dijiste, dijiste, la conozco. no dijiste cómo fue. Ah, sí, era ¿No como dijiste fue. cómo fue? Tú misma dijiste cómo era. ¿Cómo fue tu... No, ya se les olvidó. No, no se Ya me ha hecho pasó. así. ¿O No, sí? sí. ¿Cómo era? Yo dije Con él cómo dijo fue. también. Yo dije que fue en una fiesta. Ah, ok. Vaya. Vas. Ah, pues yo, pues, fue una vez que fui a tomar con él en su casa. Ya sé que acabó. Entonces... No, solo unos besos en una fiesta. Si se dan cuenta, siempre los que hemos engañado han sido borrachos. Así que si estábamos pedos no vale. Puntos Ah, para los sí, es hombres. cierto. Yo también estaba borracha. Ah, bueno, está bien. Por eso. Acá el La Santi última no ha pregunta, engañado. que es la Sí, pregunta sí, que sí, me va a doler a mí. Yo soy respeto. ¿Y qué más? Perdón. Ya. Derecha, izquierda. Crush. Para empezar, ¿qué significa Izquierda, crush? Ah, amor platónico. Yo no sé de ella. Perdón, ya se nos acabó la batería de los Ay, me flash. traumar este cabrón. Bueno, Entonces ahorita ya, si no, se yo llega a no apagar el flash nos van a ver medio negros. El Bueno, de flash por es sí ahí. ya somos. Entonces, soy negro, perdona mamá. No sé Somos qué de malo. Bueno, rancho, ya. cabrones. No, responde. empiecen por allá, es que yo no. Déjenme pensar. Ya, porque no, nunca, güey. nunca he pensado eso. Es que yo quiero responder al último porque ese sí es lo A ver, que... déjame Porque fue pensar. su pregunta. Ah. Y de hecho va a ser lo más doloroso para mí. Más te vale. Angélica. Ella, Angélica. No sé. Más que a ver tú. Lucía Guadalupe. ¿Qué? ¿Guadalupe qué? ¿Le vas a cambiar? Martínez. Martínez Fuentes dijo. Vaya, ¿Cómo? vaya. ¿Qué decir, güey? Platónico. ¿Qué? Pero pues si Yo no ni he escuchado que Yo haya dije dicho. A ver, Angélica. Yo a ver, dije ¿quién? Angélica. Sí, Angélica. Nayeli, mucho gusto. Se llama. Traigan un espejo que se llama a sí misma. No, Este güey no entendió. Está presentando, Por favor. haciendo idiota, haciendo- Ok, bueno. Pues es. Sí, ¿Sigue grabando? Sigue grabando. ¿Ya estás grabando? Ya. No, ya. Hasta a mí me duele decirlo, güey. Ya. Pues es Sí, que el mío es más difícil. Es que, o sea, no es nadie del team, ¿no? Pero fue. Pero sí es de la escuela, entonces como que... Solo. Entonces, pues, Seco. prefiero De la- omitir el nombre. Kinder. Muchachos, muchas gracias, acabó. Ay, No, sí, ya no. No, se llama ya. Judith. ¿Julián? Judith. Judith, ¿Julián? Judith, si Vaya, estás vaya. viendo esto, Ya, ya no perdónalo, saca, es cierto. güey. Dale un chance. Ah, no, Dale un chance, se llama. Chingas a tu madre No, por nada, pendeja. Judith, ya. Eso ya fue. Si eres mi crush, pero ya fue. Mándale un igual a Luz. Lucía, igual chingas a tu madre por pendeja, güey. Angélica, No supiste aprovechar a ¿Y mi Angélica? amigo. Y Angélica también Ah, vas sí, y chinga su chingas. madre. Y Judy también. Otra vez vas y chingas. Abrazos, no balazos. A ver, Cálmate, cabecita de algodón. pues aquí acabamos el video. Esperamos esperamos agradado. que les haya gustado, Ya está que les peda. haya agradado. No, todavía no ando peda. Todavía ni me Chido, conoces. ando Ah, coche. No me toques. no que me des toques, verbo. por favor. No, pues que se la hayan pasado muy bien con nosotros. Y pues hasta aquí cortamos. Saquen las tijeras. Adiós. Ay, espérense. Saque las tijeras. Saca las tijeras al cuchillo. Antes de que terminemos, les vamos a dejar las redes sociales Cada uno del de equipo. Y vamos a... ¿Quieren que dejen sus redes sociales? ¿Sí? Vamos a dejar las redes sociales de todos los de este video. Nadie me Ay, quiere. Vamos a dejar las redes sociales de los que grabamos este Pones video. una rola triste. Les vamos a dejar los videos que hemos hecho en las tarjetitas de aquí arriba, ya se les había dicho. En la pantalla final les vamos a dejar para que se suscriban. Y pues muchas gracias por vernos y cuídense. Happy birthday. Besos para todos. Besos para la banda. Veces que llego tarde, me pides explicaciones, que a dónde fui, dónde anduve, siempre piensas en traiciones. Es